Nak mula kéto ring nata alas. Lumpu watek ring kala. Anjan trepti di tanah alas girang. Ida wiwitannya, Ida angraksa adi tanah alas girang. Lawan ingkakan tujiran. Né jani lah perjanggahan. Aos mimpi. Dewa Muni jago alas. Pangidang kayang kawekas, pangajan-ajan sing wani manusa nawang-nawang, lakar mapal. Kayang-kayang manusa kang sing wani, sing mapal alas, sing kebak-kebak kayu, sing banjir. Yén gunung alas banjir, yén api timbulin. Yén gunung-gunung alasé, sing padang. Nah. Jani ayo piteket mémé gawe Déwa. Kalawaning cening rarun, wiréh di Déwa, matur nuwun mula raksa, bangé tugas ngraksa alas. Déwa mpu yuda wiréh mawak. Yén bener laksananya Déwa wiréh. Kagak upah. Bang arep pengki oleh, nén bang neken emas patuh kan yadnya. Jauh arep pengki oleh, nén. Iya, ngono yadnya arep pengki oleh. Raja Sika kena. Sing tadi, iya, bos. Iya, bos. Nah, yén kéto, kéto majalan Déwa maluan. Ingat Déwa dapat tutup Déwa.